Nigo tuguchaka ning'ana yogwichane ase omobere bwa omosacha otamanyekanete nigo toka singoro ase ekenyoro kia Getare Gitutu Central County ya Kisii. Oreng'ana na abanyakenyoro engore eyo nigo yakunyetu ebuna enyomba ya kebara onyetararosiwa nigo bono omwana orenge korigia chimbori obonyansi ase igwa rimosu rikorwa ase engore eyo gochia korigereria ase anyora omobere oyo kora ase engore eyo ime iga kebikoro ebia meneki buna abana inchingo ikarana bari ase chinsemo echo abanyanyimbo nkorwa ase getaseni kia nyanchwa igo baikasi chinsemo echo na korusia omobere ase bayoira ase enkendu chingaki bachakire obatuki igoro yegekorwa ekio. Sefu Mairura ekenyoro eke iga niga giaitu bono nigo yarenge chinsang'e saa 9 iga twanyora eripoti ng'a korwa ase oyomo ore gotwa amato iga ya echimbori onyora omonto kagwete engoro ime. Bono ekero arwa eripoti nario twacheka echukumu eywo twatebia omogambi ochire abasigari korwa Bosongo bachire bamorusiri bamoire bono intwe egento toratebe intwe ntomanyeti nkenyoro kiarwete igo igo twasaba eserekari buna yamorusirie erinde ekore obotuki gochia ime mono rinde naende eteme komanya abanto baria bamenyete ang'e iga ase chirandi aba bamenyetie erinde bateme komanya nonye ase chinsemo barwete egekogera nabo ekonyarekana onyore ng'a na omonto orusirie are agacha goiterwa iga igo bono intwe egento twasaba eserekari ekore obotuki gochia ime mono erinde tonyare komanya ng'a na oyo arari naende ninki kiamoberete. Bana abantu ba Getare etwakumire twanyore ng'a omonto arute enkora tomaeti ase arwete pole sana tokomanya enkora eye naki arwete na enkora eye ere ase abe sana chibuti twatumia chire karibu 8 gochinse na omobere ocho ng'onete igoro ntoramanya ng'a omobere orwete oretire igo oitire eserekari kora egasi eno. Teresa Nyanchama omogaka Ngiti Santos Kiondi inche nomonyene ekenyoro eke iga ekenyoro eke na ekiane ndemi 10 bono egento inche ndatebe abanto baitu basubati mbara oranyore bakamenyete iga ang'e na iga bono oranyore ng'a bachete rende bakaumera na nyomba akaitwa akaruta ugari bono togoteba eserekari etokonye basubati buna aba bono bamenyete iga bamanyekane ng'aki bamenyete na ang'e nsa iga basubati mbara ororo bamenyete batabwati abagaka abanyang'a bono bachete bakaumera na oyonde bakaumera na bakamoita akamureka bono rende togosaba eserekari etoe oborindi obuya bono muna engoro muna ebekire iga negwenete etichu omonto bore mogo agwenete emokeri gotamboka gotiga engoro ere wasi eki naki ndatebia eserekari etokonye. Naende eria kabere bono security ntobwati abuya nabo oranyore ng'a omonto oyo na egasi arenge korwa bono nkogenda arenge okonyora rende akanyora ogwo anyore gose na ebaba bitamoita nchera bono ase aywo ntoramanya tiga ngo obotuki bogenderere tomanye ng'a inki kegenderete.